ថ្ងៃនេះយើងមកធ្វើការសិក្សាបន្តទាក់ទងទៅនឹងពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងនឹងលើកយកទាក់ទងទៅនឹងការលើកលែងពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សអញ្ចឹងដូចបងប្អូនក៏ដូចជាគណៈនាយកបានដឹងហើយថាតើអ្វីទៅជាពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សអញ្ចឹងទាក់ទងនឹងពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សគឺជាពន្ធប្រចាំខែដែលយើងកំណត់ទៅលើប្រាក់បៀវត្សឬក៏ប្រាក់ចំណូលរបស់និយោជិតដែលទទួលបានអំពីការបំពេញការងាររបស់ពួកគេ ចឹងនៅក្នុងប្រកាសស្តីពីពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សគេបានចែងថាបុគ្គលិកមួយចំនួនដែលបម្រើការនៅស្ថាប័នមួយចំនួនត្រូវបានលើកលែងពន្ធក៏ដូចជាប្រាក់ចំណូលរបស់និយោជិតមួយចំនួនត្រូវបានដកចេញពីមូលដ្ឋានគណនីពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សអញ្ចឹងបើយើងអនុលោមទៅតាមប្រកាសស្តីអំពីពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សនៅឆ្នាំ2003បានបញ្ជាក់ថារាល់បុគ្គលិកដែលបម្រើការនៅឯស្ថានទូត បុគ្គលិកដែលបម្រើការងារនៅកុងស៊ុលបុគ្គលិកដែលបម្រើការងារឲ្យអង្គការអន្តរជាតិបុគ្គលិកដែលបម្រើការងារឲ្យទីភ្នាក់ងារសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិដូចជាចៃការកយការអញ្ចឹងរាល់បុគ្គលិកដែលគាត់បម្រើការងារឲ្យស្ថាប័នអន្តរជាតិទាំងបួននោះត្រូវបានលើកលែងពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សប៉ុន្តែ រាល់ការលើកលែងពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សសម្រាប់មន្ត្រីដែលបម្រើការងារឲ្យស្ថាប័នទាំងបួននោះលុះត្រាតែមន្ត្រីទាំងអស់នោះមានលិខិតបញ្ជាក់ត្រឹមត្រូវដែលបញ្ជាក់ថាគាត់បម្រើការងារឲ្យក្នុងស្ថាប័នអន្តរជាតិទាំងបួននោះដូចជា passport ឬក៏វីសាលិខិតឆ្លងដែនដែលបញ្ជាក់ថាគាត់ពិតជាមន្ត្រីការទូតបានបម្រើឲ្យស្ថាប័នអន្តរជាតិទាំងបួននោះ ទី2តើតើងទៅនឹងប្រាក់សំណងនៅចំណាយខាងវិជ្ជាជីវៈតើតើងទៅនឹងប្រាក់សំណងនៅចំណាយខាងវិជ្ជាជីវៈនេះគឺសំដៅទៅលើប្រាក់ចំណូលរបស់បុគ្គលិកដែលក្រុមហ៊ុនបានផ្ដល់ឲ្យដើម្បីឲ្យបុគ្គលិកយកលុយនោះទៅបម្រើការងារដែលជាផលប្រយោជន៍ក្រុមហ៊ុនចឹងប្រាក់ចំណូលរបស់ បុគ្គលិកដែលទទួលបានតាមរយៈប្រាក់សំណងខាងវិជ្ជាជីវៈគឺមិនត្រូវជាប់ពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សទេនេះមានន័យថារាល់ប្រាក់ចំណូលខាងសំណងវិជ្ជាជីវៈត្រូវដកចេញមូលដ្ឋានក្នុងការគណនាពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សអញ្ចឹងប្រាក់សំណងខាងវិជ្ជាជីវៈដែលអាចដកចេញពីមូលដ្ឋានក្នុងការគណនាពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សបានលុះត្រាតែប្រាក់សំណងនោះត្រូវគោរពលក្ខខណ្ឌ3ជាដាច់ខាត ចឹងលក្ខខណ្ឌទី1ប្រាក់សំណងនោះត្រូវតែបម្រើផលប្រយោជន៍ដាច់ខាតមួយរយភាគរយជាផលប្រយោជន៍របស់ក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលបុគ្គលិកគាត់ទទួលបានលុយនេះចឹងមិនមែនគាត់យកលុយនេះទៅប្រើប្រាស់ជាផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏ជាផលប្រយោជន៍គ្រួសាររបស់គាត់ទេចឹងលុយដែលគាត់ទទួលបានគាត់ទៅធ្វើការចាយវាដែលជាផលប្រយោជន៍ក្រុមហ៊ុនមួយរយភាគរយទី2លុយដែល បុគ្គលិកទទួលបាននេះគឺមានទំហំមិនស្របស្របមិនហួសប្រមាណតើតើងនឹងទំហំមិនស្របស្របមិនហួសប្រមាណគឺយើងត្រូវមើលថ្លឹងថ្លែងថាតើបុគ្គលិកនេះគាត់មានតួនាទីនេះការតកតាបកិច្ចការងាររបស់គាត់ផ្នែកនេះអញ្ចឹងគាត់ទទួលបានលុយចំនួនប៉ុណ្ណេះដើម្បីយកលុយនោះទៅបម្រើផលប្រយោជន៍ឲ្យក្រុមហ៊ុនអញ្ចឹងតើតើងទំហំតើតើងទៅនឹង ការមិនបង្ហាញពីភាពស្របស្ដំគឺអាស្រ័យទៅលើស្ថានភាពជាក់ស្ដែងទៅលើទំហំការងាររបស់បុគ្គលិកក៏ដូចជាទំហំនៃសកម្មភាពរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលផ្ដល់ឲ្យបុគ្គលិកនោះធ្វើទី3តើតើងទៅនឹងរាល់ចំណូលឬក៏ចំណាយទាំងប្រមាណគឺត្រូវតែមានលិខិតបញ្ជាក់ត្រឹមត្រូវគឺវិក័យប័ត្រចំណាយអញ្ចឹង តើតើងទៅនឹងប្រាក់សំណងខាងវិជ្ជាជីវៈលុះត្រាតែគ្រប់លក្ខខណ្ឌ3ខាង3នេះជាដាច់ខាតទើបប្រាក់សំណងនោះត្រូវដកចេញពីមូលដ្ឋានគណនាពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សអញ្ចឹងយើងលើកមើលឧទាហរណ៍ថាអ្វីទៅជាប្រាក់សំណងខាងវិជ្ជាជីវៈអញ្ចឹងយើងមើលតើតើងទៅនឹងខាងក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងជាទូទៅបុគ្គលិករបស់គេគេមាន កញ្ចប់មួយសម្រាប់ចំណាយជួបភ្ញៀវអញ្ចឹងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ថាកញ្ចប់នោះគេផ្ដល់សិទ្ធឲ្យបុគ្គលិករបស់គេមួយថ្ងៃចាយតែ20ដុល្លារឬក៏មួយខែចាយយ៉ាងច្រើនបំផុតគឺ200ដុល្លារគេផ្ដល់បុគ្គលិកឲ្យគេដើម្បី
chênh tới chùa phiếu miền này thay quạt chùa phiếu là bởi thời cam sắp sai sẽ và cam và là tập hóa là bọc hôn in rồi là bọc quạt chẳng prạch chùm nâu rồi bọ bọc lực tự tùa bàn thông mặc hai bì rơi nè chẳng prạch đai tự tùa bàn mặc hai bì rơi đâm bây bùm ra ở phòl bởi dòi cổng hôn chẳng dừng trừ tại đồ chanh bì mùa thang kẹt nếp bùn lửa prạch biết bì quạt tí bây tạ tơ nâng prạch bóng nát này ca bằng chốc ai lên thôi cả chẳng khăn ông có này bộ cả lực cứ quật thôi cả tới quận miền cũng hốt ngôn thơ trật bàn cồng hôn bằng chốc rồi có bằng đây chẳng lên ai thôi cả chẳng chứ tu tới cồng hôn trở đo phòng nòn kê hai ta bạc bằng đây chẳng bằng chốc lên ai thôi cả bằng tay tùm hôn bạc này trở sổ tới tám chứ bạp ca nghe đại bàn cồng cồng nòn chẳng được phê đại bộ cả lực quật tự tu bàn bạc bình đánh chánh vì lại lên ở thời ca nghĩa chẳng bạc bình đánh chánh lúc trực đội chánh vì mù là tháng kẹt nếp bốn lời bạc bạc bị vọt tì buôn tà tơn tà nâng liếp bà ca bằng thêm kháng sân cung mặc cạch chẳng bà sân bà dương thời ca kháng cả nạn này cho cô rồi bà dương thời ca kháng cực răng thuần thêm lúc đã thời ca toa cho môi nâng cơ xuống ca nghĩa chứ tu tư cho bạc ca nghĩa đầm rơi ở cồng hôn tặng ớt trở bóng liên bạc ca bằng thay em và chạm khai chuôn bốc lực bọc của bạn chân biết thật liên bạc ca bằng thay em đi cứ xâm đau từ lời bạc tay tập hiệp ca nghĩa chân ba chạm bọn đi mình này thật bạc tay tập hiệp ca nghĩa trở bàn mấy chân năm bạc bị đó bởi mùi khai bạc mà đó chân nơi bê đại bốc lực quạt tật tùa chùm nâu ông bì bạc xâm nông kháng sẵn cùng một cách nữa chân nơi khăn ông khai bởi mùi nâng khai đọc bí chân chùm nâu nút cứ trở đổi trên phía mù là thang kẻ này bốn lời bạc bạc bí hợp bí vọt thì bạc tựa tương tựa nâng ca phục cung đôi ạch cực thay đưa có ca bằng chỗ đầm lấy nơi cương bạc đề khác có đôi chí ai sẵn tháng đọc bọc một lực đầm bây mầm ra ai ca nghĩa ông gặp hiệp dân tựa tương nâng ca phục cung ai sẵn tháng có đôi chí cương bạc đề khác đôi ạch cực thay đi chân bạc xâm non đưa có bạc chùm nô đọc bọc bộc lực tự tu ban để không khai đại tự tu ban prạ tâm nong đi cứ mình trời cho phần lực prạ bị vọt tệ lực u thọ tự tơn tự năng bị sai tự này kia tầng đó chỉ tu tới cái miền prạ ai sân tham chẳng nơi p đại bộc lực tự tu ban prạ ai sân tham đại ba chỉ tu tới mà chăn mà đó chẳng prạ chấm nô đó bộc lực đại tự tu ban p cô ca đó bộc lực huấn tự tơn tự năng ca đó ai sân tham áo u thọ mà chăn mà rơi đà lá được có pi rơi đà lá đồng bay cặp ai sân tháng của đôi chị tình sẽ bài chướng không cố bằng nón bằng ra ao phòn bài giáo cấm cầm hồn chẳng bạc chùm nâu đại tự tu ban tam bây giờ cô ca bọc cầm hồn ấy cứ mình trở chóp quân lực bạc bia bị vọt tệ ti bằng môi trả thân bạc pe sạc hạ cam chẳng bạc pe sạc hạ cam chỉ tu tới khi dân chùa hỏi miền này ta cầm hồn tầng ó cho nên ta miền ca phải chúng chẳng không khát chẳng chọn khát tiền cài vật tế nâng khăn vật tế chân nơi về đài cồng hôn chấm na dạy bộc lực bọc quát anh chân cứ chỉ tu tới cồng hôn thì mùi mùi miên cô ca chấm này về giải cả cam riêng riêng luôn vấn đề prạ chấm này về giải cả cam đi trời sờ tới tam chấm bọc càng nghĩa u thọ tha mà nè chấm bọc càng nghĩa ao ta sam sập đờ lá được có sai sập đờ lá anh chân ca chấm này rồi bỏ về prạ về giải cả cam trời sờ tới tam chấm bọc càng nghĩa anh chân đây bằng bánh đã tên ca lực lệnh phân lợi bạc bí quát chẳng ca lực lệnh phân lợi bạc bí quát ở bao dưới và anh ta tạm cho bác cư dương miên và mùi chấm nói chẳng chấm nói tìm mùi đã tên tên nâng bạc bí quát có được chụp bạc chấm nâu rồi bó mình trầy ca tốt mình trầy công số rồi có tìm phân nghệ ổn trả chiết rồi có ổn ca ổn trả chiết chẳng ta tên nâng bọc lực rồi bó xa bàn tặng bốn ít cứ trở bàn lực lệnh phân chấm nay ai ta tên nâng chấm nói tìm bi tìm bay tìm buôn tìm ram tìm vào mũi miền này tha mình mới chỉ ca lực lên phun tầng ở đồng bọ bọc lực thế miền này chỉ ca đó trên mùi phát này đại bọc lực quạt từ tua ban ông pi sẽ cầm một hiệp tiền trạm đi trên được pi đại cầm bọc lực quạt từ tua ban trại chủng nô đại sọp từ tam sẽ cầm một hiệp tiền trạm đi cứ trở ban đó trên pi mùi than cả kẹt nè bàn tay cả tân nâng bạc bị vọt đồ bọc quát cứ trở tay chọc bốn lực bạc bị vọt thoa mà đà bàn tay còn miền chùm nô phênh phênh đầy sọp tới tam lạc khăn tì bi, tì bây, tì buôn, tì pram chân ai chùm nô đã quát từ tùa ban sọp tam lạc khăn tì tèm pram chùm nội nít trở đồ chân phi mùi thang cả kẻ nếp bốn chân dương nâng thư dương nâng riêng
ការគណនាពន្ធលើប្រាក់បៀវត្សរ៍នៅក្នុងស្លាយបន្តទៀតអញ្ចឹងអរគុណ